impiçmenti davasında yañı şaatlıq. Amerika Birleşken Devletleriniñ Ukrainadaki sabıq elçisi Kongresste şaatlıq etmege razı oldı. Ukrainada Marie Yovanoviç kadentsiyasını prezident Donald Trump mayıs ayında toqtattı. Endi Yovanoviç de bu davağa çekildi. O, Kongresste oktâbrniñ on birinde şaatlıq etmege razı oldı. Volodımır Zelenskiynen telefon subeti vaqtında Trump Ukrainada sabıq Amerika vitse-prezidenti Co Bayden hususında taqiqat keçirilmesini istegen. Demokratlarnıñ bildirgenine köre, tamam Bayden 2020 senesi Amerikada keçecek prezident saylavlarında Trumpnıñ raqibi olacaq. Zelenskiyge doğrudan basqı yapılmasınıñ isbatları olmağanına baqmadan, Amerika Birleşken Devletleri Kongressi prezidentniñ impiçmeti başlanması aqqında ilân etti.